Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Daily News or mucarikin ókkol, Rohingya báiyain ókkol, boro cóñro. Hás gorí Saudi Arobor mazé ziín añára 3 lak ba 3.5 lak Rohingya así. Cúdu añára así de noó, Saudi Arobor mazé aró aró decór manúic ókkol ódode ere family hísafe, aila hísafe beca beci manúic ókkol asé, hér bútore hala zat, zibá niki tukuruni zat asé, ibá yó beca beci asé. E video kede sibide jemde yián onora honainno hoi no farom, Hácime falla no, Hácime no. Abu Yusuf báiye aní diyé yá, tukurunor hálot endilla yá. Ódode zeén niki Bolodiyafara, Nakasa, Bodduguna, ikkar hálot óiye, yá tukurunor hálot endilla óiye yá. Nakasa, Bolodiyafara, Boddugunar hálot endilla ónor baade age ze niki gór keraiya 700 tiya, 500 tiya, 700 tiya, 800 tiya accíl. E gór yá Mokka de Modina Córif, Jidda Córif, añára age Rohingya fara accíl de ottór mazé 500 tiya di góror mazé keraiya táikkilam. Ehón Rohingya fara báñgiyóre, añára accílam de fara ín báñgiyóre 500 tiya, 400 tiya, 600 tiya. Bormaiya Rohingya farar híka zaidde ere dekí de uggúa hucca gorí uggúa fua, nammuk hala, zuháge zuháge durer. Gór tuar de falla, fara gór tuar de falla. Aññí no sailé añáre híka sar, aññí híka sailé no sa. Nammuk hala gór tuar de, besara. Etolla hoóidde mor Rohingya báiyain, Saudi Arobot asó de Rohingya báiyain, guzori guzori hañdiba saiyó, guzori guzori hañdiba. Honíkkar uzu honíkka sai no faribó, honíkkare honíkkaye 5 tiya, 10 tiya, báiyore báiye, báiye bóinore, bóine báiyore 50 tiya, 10 tiya, 20 tiya, 100 tiya modot gorí no faribó. En wokto aái zaibói. En wokto mor Rohingya Saudi Arobot asé de Rohingya báiyain bóinain, en wokto añárar uore, Saudi Arobor uore, zobinor uore guzoribó. Beci deri no, beci deri no laibo. Bosór, 2 bosór, 3 bosór. E taim inor bútore añárar hálot hondilla ódin tuáñra dekíba. Dekíba báiyain, Saudi Arobor mazé asó de Rohingya báiyain bóinain. Allaye beggúnore buzíballa toufik douk. Bola musibotottú basibálla, basaibálla. 2016-17 baade gór bara accíl de añárar Rohingya farar maincór hotá hoóidde riya. 5000, 5500, ennóle yáttu aró ekkána gorí cúndor mikká óile 7000. Héttor mazé 4000, 5000, 6000, 7000 tiañ keraya dil de óttor mazé. Há, ar keraya no de de nizor gór accíl de hítara 1000, 1500, 2000 tiañ keraya faiyé ek macot. 1000, 2000, 2500, 1500 keraya faiyé. Hé maincóre hoilam de 20, 50, 100 tiañ añárar bái endilla do, no de, no fune. Ó báiyain, ó mor Rohingya, 3 lak, 3.5 lak Saudi Arobor mazé asó de Rohingya báiyain. Ar uggúa musibot asé, hás gorí añárar Rohingyar uore. Yáde hañsa yían báinge de na, honnán Nakasar hañsa hían báinge de. Aijjó Nakasar muúmor hañsa táigiyói. Zeén niki Rosefa, Haruwal, Khalidiya, Gumama fara, baade Meleya fara, endilla fara hodún tái no zagói, híinor mazé kom se kom lakor uore manúic asé. Aijjó fara íin gór íin no báñgiya. Ossé zodi fara íin báñgi dile, ekkán gór keraiya añár antaze muúntu Allaye no gorók, Allaye añáráre honekkán háir gorí felók. Zodi fara íin báñgi dé óile añár antaze ekkán uggúa femili táke dé endilla uggúa cúggua, héndilla uggúa femilir gór 2000or uore aái zaibói. Ó mor Rohingya báiyain, Saudi Arobot asó dé Rohingya báiyain, cúndor cúndor, cúndor gorí aró galoré siri siri, galoré siri siri aró cúndor gorí táko, boi táko. Yá Tukuronir fara báñger Hoc Bokor, Cara Mansur, Cara Sittin, híin óilde aksoriyot hala zat. Naijeriya, Hocadi, Etiyóbiya, éilla hala zatir íinor fara báñger. Te yá ódode manúic íin de ódode ere goli zaiboi, ódode tará ki dec iánottu gilógoi, ítarattú jinsiya asé, pasport asé, ítara zaiboi de zaibo, táibo de ódode Saudir górot tórot kere táibo de riya. Yá, ere noó de Tukuronir fara híinor mazé kom se kom 1 lakor uore manúic asé yá. Te 1 lakor uore manúic asé de híinor fara báñgi der, ehón manúic íin musolman, hala zat bái híin ódode kereya táibo de noni beci bák gór kereyar dam aró bari zaiboi. Yá 1100, 1200, 1300, 1500 tiañ gór kereya, sámmottú, gór iínottú. Eriya córe córiya Modina Córifor mazé dehóm de muiya. 2-3 din age uggúa bái añí ekka rastattú, Bormaiya Rohingya farar híkka zaidde, dekí de uggúa hoicca gorí uggúa fua, nammuk hala, zuhage zuhage durer. Gór tuar de falla, fara gór tuar de falla. Añí no sailé, añáre híkka sa, añí híkka sailé no sa. Nammuk hala gór tuar de, besara. Etolla hoóidde mor Rohingya báiyain, Saudi Arobot asó de Rohingya báiyain. Guzori guzori hañdiba saiyó. Guzori guzori hañdiba. Honikka ruzu honikka sai no faribo. Honikkare honikka 5 tiañ, 10 tiañ. Báiyore báiye, báiye boinore, boine báiyore 50 tiañ, 10 tiañ, 20 tiañ, 100 tiañ modot gorí no faribo. En wokto aái zaiboi. En wokto mor Rohingya Saudi Arobot asé de Rohingya báiyain boinain, en wokto añárar uore, Saudi Arobor uore, zobinor uore guzoribo. Beci deri no, beci deri no laibo. Bosór, 2 bosór, 3 bosór. E thaim inor bútore añárar hálot hondilla ódin tuáñra dekíba, dekíba báiyain, Saudi Arob mazé asó de Rohingya báiyain boinain. Allaye beggúnore buzíballa toufik douk. Bola musibotottú basibálla, basaibálla, Allaye basaibálla beggúne dua gorí. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.